Helicópteros de la patrulla Alfa, dotada de aeronaves ST-120 Colibrí, con sede en el ala 78, ubicada en Granada. Mira, vamos a ver los de la patrulla Águila. Que... Control buenas, Europa 4049, amigo. Buenas, Europa 4049 está en contacto radar, descenso, nivel de vuelo 1, bueno, llame cuando listo para el descenso, la pista en servicio en Alicante es la 10. Porque llamamos Bueno, Alfa Lima, muy buena, Vidar Conto, de Central Level 80. De la vista de Isidro Bravo, sería posible coordinar con Barcelona para saber la aproximación a la soberanía. Mike, can you light up a 20? Red 30, that's Mike.